geuyue ingat geutanyoe na udeb lheueh nyoe kon udeb di sinoe, tapi udeb dalam alam barzakh. Nah, ka jeuet geupeugah lé Saidina Utsman. Saidina Utsman hireuen geuh. Nyan teugeuduk Saidina Utsman, teumantong na Khalifah Utsman, peue geupeugah? A'jibuni. Hireuen lôn. Tanyong lé sahabat laén, peue teuma nyang droeneuh hireuen, wahai khalifah? Boh kiban han hireuen teuh. Ureuëng nyang na dalam alam barzakh, dia menyesali terhadap apa yang dia kerjakan selama dia berada di dunia. Ureuëng-ureuëng nyang ka meuninggai mandum menyesal. Tanyoe gohlom. Nyan ureuëng nyang ka maté mandum teulah geuna rumoh geuraya inoe lam donya. Manyang rumoh nyan hana berfaedah untuk nilai ibadah. Nak meuseujid geuteungoh udara gak ho. Nak meuseujid geuteubiet geujak peugét rumoh nyan keu teumpat panti asuhan geujak jok. Rumoh bubé raya, aneuëk han iduek lam rumoh nyan. Kosong inan rumoh. Watée weuek faraid, ka rhot rumoh nyan keupada salah sidroe anggota keuluwarga. Lé keuluwarga nyan, iji ka na rumoh droe. Mana ya tu rumoh tuha mai keubah? Imita yum. Imita yum, manyang hana ureuëng lom ipeusewa. Dubna seungsara tanyoe di alam barzakh. Dan watée ipeusewa, nak meusewa nyan meuseudeukah keu tanyoe pih jeuet. Nyoe kon, ijak peusewa rumoh nyan, ijak sewa rumoh laén. Man kon aneuëk hana boh yum ureuëng chik nyan. Meunyoe mantong udeb kan takheun, nak meukuteupue han katueng, han kaduek lam rumoh nyoe, hana kujak ilanya tuboh, kujak peuleueh rumoh peugah. Nyan pajan trok lam kuburan. Dai tanyoe nyan han tapeudeh, tapeugah barang kapeue jeuet. Barang kapeue jeuet tapeugah tanyoe han tapeudeh tanyoe. Pajan baru tapeudeh, geukheun lé Saidina Utsman, heran aku. Di saat aku melihat kebanyakan mayoritas manusia yang masih berada di dunia, nyoe geutanyoe nyoe nyang mantong udeb, tawét-wét lam donya nyoe, tajak mita nyang han geutueng lé ureuëng ka meuninggai. Geutanyoe tajak klik ata nyang gohlom na. Ureuëng nyan geuklik kareuna ka na. Maka cukup murah. Mubalek ju uroe malam. Lé ureuëng nyang ka meuninggai kareuna na geukeubah harta geuh inoe lam donya, na geutinggai sesuatu inoe dalam dunia, mereka menangis hari ini. Pakon ureuëng nyang geuklik, pakon kujak kubah di donya. Nam deh kan kumé sajan. Lé geutanyoe uroe nyoe taklik gohlom na, lé ureuëng nyan geuklik kareuna ka na. Nyan inan beda. Nyan ka jeuet watée ka maté laén keubutuhan geutanyoe, 'oh watée ka trok keudeh bak teumpat nyang nyata maté. Ha. Leubeh-leubeh maté lam rumoh tanyoe nyang upat ureuëng. Bék tapeugah hana seumayang, imupat. Timbul ureuëng ribah dalam rumoh tanyoe, imupat ureuëng lam rumoh tanyoe, nyang tanggong jaweueb soe? Ureuëng po rumoh, keupeue tajak keubah teumpat, imupat ureuëng. Nah, meunjeuet di manoe ka tathah rumoh-rumoh, kan? Teuma di tathah rumoh biya, tathah jak. Pat taduek, ini itu, tu pulang puléh. Ha. Maka dalam udeb nyoe lé geutanyoe beucarông, nyoe ka meugantoe thon lom nyoe. Nyoe ka Muharram lom, ka lhée uroe nyoe Muharram, hana treb lé ka Asyura lom, ka Tasu'a lom. Peue teuma nyang peureulée tanyoe keubah keu peurjalanan hijrah tanyoe nyang beutôi? Nyoe tanyoe teungoh tahijrah, panyang that mantong tajak. Nyoe baru pura-pura aja. Nyoe baru lahé tanyoe. Nyoe terminal. Terminal menuju terminal yang selanjutnya. Perjalanan mantong yum. Nyoe baru tatreun pesawat. Tatreun pesawat dari alam rahim menuju dalam alam dunia. Nyoe terminal, tempat piôh hék dia. Bék dia mita hék inoe. Inoe tempat piôh hék. Kiban tapiôh hék dalam dunia? Hana gadôh hék dalam dunia, lelahmu di dalam dunia ini tak akan pernah berhenti kalau engkau tidak mau menerima apa yang diperintahkan oleh Allah. Lelahmu akan menghilang di saat engkau pasrah dengan apa yang telah diputuskan oleh Allah. Watée nyan puléh hék. Watée ka seungkak nafah hana teuteumé pike lé. Ha, adak ka dudoe-dudoe, jeuet jitakheun. Ya Allah, Lagèe droeneuh peugah aju. Nyoe ridha geukheun. Payah talakèe keudroe, payah tausaha keudroe, bèk sampai jak peugah lé gob. Nyoe kan geutanyoe peugah keu gob. Singoh gob peugah keu geutanyoe. Nyoe si manyét nyoe, ya Allah, itamong dalam kubu, hôi jak, ijak mita ridha Droen, ya Allah. Kami ini sangat merindukan Engkau meridai kedatangan dia, ya Allah. Nyan aneuk teumanyong teukeudi na. Na aneuk nyang iteungoh seumayang manyét. Na aneuk nyang iteungoh meudoa keu geutanyoe uroe ngon malam. Ipeugah nyoe sabe bak Allah. Cuman teukeudi meunyoe maté tanyoe, aneuk toh nyang tukang peugah nyoe bak geutanyoe. Pun tangah langét. Soe nyang tukang lapor bak geutanyoe? Nah, droe hana that ya ku. Hai ya, ya, puah ya tu. Ha. Meunyoe mantong na aneuk manyak nyoe, inoe dayah hana that susah. Ha? Ha, ramé. Ha, jadi tailah dayah tapeususah droe. Susah gob ngieng. Tapi dia senang tu. Seunang jiwa teuh ditangieng awaknyan ka beurhasil di. Hana payah lé talét-lét itamong lam seumeujid. Ka iteupeue duek ju keudroe imat Quran ibeuet. Ka iteupeue ju jak beudôh keudroe jak seumayang jamaah, seumayang tahajud. Adak hék puléh. Teukeudi meunyo hék, cit hék memang. Pajan hék tanyoe dalam dunia, lelahmu itu akan terus-menerus engkau rasakan kalau engkau tidak bisa menerima keputusan Allah. Ketenangan jiwa di saat kita merasakan hadirnya Allah dalam udeb geutanyoe. Meunyoe han ék tapeuhadir Allah Taala dalam udeb tanyoe, euntak ngon lheueh maté teuh hana bahagia. Nyang na meutamah seungsara. Kiban makna menghadirkan Allah Taala dalam udeb tanyoe? Hadirkan Allah lah yang memilih apapun yang terjadi bak geutanyoe. Ulama Allah. Ini ureuëng ka salah dalam dunia nyoe, maksud tanyoe salah deungon Allah Taala. Ka rhoh tapeubuet dosa. Ataupun na ureuëng laén jipeubuet dosa keu geutanyoe. Bencilah terhadap kesalahannya, sayangilah kepada orangnya. Ka meunan nyang ka geupeubuet lé. Pakon jih rhot dalam dosa? Karena han ék dilawan syaitan. Karena hana keukuatan dilawan nafsu. Soe lé ureuëng nyang ka galak that keu nuraka? Soe lé ureuëng nyang ka galak that untuk peubuet buet nyang hana geugalak lé Allah Taala? Hana, Bu. Maka berusahalah, nyang keujeuet dalam Al-Quran geupeugah, "Tsumma kanal ladzina amanu wa tawasau bis sabri wa tawasau bil marhamah." Orang-orang beriman, dia tidak pernah bosan. Orang-orang beriman tidak pernah merasa kecewa di saat dia mengajak orang lain pada kebajikan, pada kebenaran, karena dia tahu itu adalah tantangan yang telah diciptakan oleh Tuhan. Kiban hi ureuëng meuiman, "Wa tawasau bil sabri." Hadirkanlah dirimu untuk memberi ketenangan kepada saudara-saudaramu. Ha, keudeh-keudeh na ureuëng susah that lam donya nyoe, tateupeue tanyoe jih susah, jak peugah. Hana teupeue peugah tanyoe, jak ureuëng laén. Paling tidak hadir geutanyoe di sampéng jih, selesai. He. Ka han ék tabri peue laén. "Wa tawasau bil marhamah." Dan ajaklah orang lain untuk terus bisa berusaha mencari sesuatu yang dikategorikan dengan rahmat Allah. Nah, jadi, watée na ureuëng gobnyan meurumpok ngon susah, beuseuring tapeugah, "Hai, barô siat geubri sakét keu geutanyoe lé Allah, peue treuk nyang ka tajak pép-pép that?" Hana geupeureumeun, teutap geupép-pép nyang peugah lom. Padum uroe geubri sakét, dubna treb ka tarasa puléh, dubna padum-padum uroe geutanyoe rasa susah, padum treb geutanyoe hana geubri masalah sapeue lam donya nyoe lé Allah. Ha, mandum nyoe na peurjalanan droe. Ha, jadi lé geutanyoe taci cuba, tapaksa untuk menjadi hamba yang terbaik. "Liyabluwakum ayyukum ahsanu amala." Kita tinggal di sini bukan mencari sesuatu yang tidak disukai oleh Allah. Tapi kita datang ke dunia ini dengan takdir Allah. Tujuannya, kenapa Allah Taala memberi kehidupan dan kematian? Allah ingin melihat sejauh mana engkau mempersiapkan kehidupan yang terbaik. Jadi, taci peutimang-timang, Meunyoe barokon dit tabaca kulhu, tabaca meule keu nyoe. Bacut-bacut. Jadi beuna tatingkatkan amal kebaikan geutanyoe. Leubeh-leubeh ka meugantoe buleuen barô, ka meugantoe thon barô.